neis, ydy. Diolch yn fawr iawn chi gyd am fod yma. Really lovely. A da ni mor excited i gael yr chat bach yma. Da ni'n mynd i gael. A ni'n meddwl... Da ni'n rhoi achos dwi'n mynd nabod Caryl yma iawn. So... Ond da ni'n meddwl, right, sut da ni'n cyflwyno Caryl? Does dim pwynt i Does absolutely dim pwynt. Cos da ni'n nabod hi, da ni'n gwybod pwy ydi hi, o beth mae'n gwneud bod hi'n brilliant. Ar wahân i gyflwyno hi fel pedwerydd aelod Eden. Yes. Yn sicr. Achos heb Caryl Parry Jones, does dim Eden. Na. Felly, croeso Caryl. Diolch. Helo bawb, neis, diolch yn fawr i chi am droi mewn. Dyna, da ni'n siarad trwy'r amser. So, dwi'n yn gwybod beth sydd gennym ni ar ôl i ddeud, ond nawn ni drio gael. Wel, na, achos be fydd cynnwys yr sgwrs yma, a mae gennym ni lot o ddordeb yn y boch, achos da ni actually eisiau gofyn lot o cwestiynau gyda ti. Ond really, dwi'n gwybod os da chi'n gwybod o, mae yna album newydd allan. Shameless plug. So rwy'n ni'n meddwl, oedd just trafod, y perthynas ni, sut nathon ni gychwyn, pan nath Eden gychwyn, y broses yna o sgwennu i ni, a wedyn hefyd pan ddown ni at yr album, achos, da ni'n teimlo, maen nhw'n llawn tunes, ond yr geiriau sydd yn really bwysig i'r album yma, so falle allan ni fynd trwy am felly gan. Okay. That's the plan. Gael ni weld sy'n teithi. Felly fe ni gychwyn nôl yn 1996. 1996. What a time to be alive. Wel, oedden ni yn nghanol wneud cyfres i Sgwrs. Chi'n cofio hynna, pen oedd Sgwrs yn gwneud cyfres i adloniad. Anyway, oedden ni'n gwneud y gyfres yma i Sgwrs. Ac ar yr un pryd, mi oedd Emma, Non a Rachel wedi bod lawr i Linden o dan i enw blaenorol nhw, sef... Cola. Cos pop. Pop. Dim ni nath feddwl. Anyway, pwy nath feddwl am hynna oedd rhyw second-hand car salesman o Ryl. Oedd hefyd yn deud bod o'n manager iddyn nhw. A nath o gyfych chi Lindan yn do? Do, gatho ni day out. Day out yn Lindan, a nath o chi ddod nôl o'r llong. Do. So, dydych chi'n pam bod ydych chi'n ei braf i chi? Wel, achos ydyn nhw eisiau ni newid lot yn bod. Oedd, a no boyfriend, right, coffee. Oedden nhw erioed rili wedi clywed ni'n canu efo'n gilydd, so oedd hwnna yn like a lamb. Oedd hwnna'n eitha scary actually, achos oedd nhw'n eitha parod i roed yr band ma ti gilydd. Oedd hwnna'n digwydd lot yn y 90au, oedd o'n very put together, ac oedd o'n just ddim i ni. So wedyn nes i a fi fynd lawr i Gaerdydd y do, a cael job yn neud lleisio cefndir. So oedd nhw i ti ni wedyn yn scared. Ac nes i ddweud, wel dwi'n neud y gyfres yma, dwi angen backing vocalist. Ydych chi eisiau bod yn eisiau cael ei backing vocals? Oedd Rachel yn rhan o hyn ar y bryd, achos oedd hi yn dal studio dance yn Lerpwl. Oh, please, fan nhw. A wedyn, nathon ni gael y sefyllfa yma lle yma un o'r gwestiwn wedi tynnu allan o'r rhaglen. So, nes i ddweud, ti'n meddwl, ydych chi'n meddwl sy'n Rachel yn dod draw, a allwch chi wneud eitem fel eich gilydd? Just y tair o'n chi. Ac yn dweud iawn, ond sgynna ni ddim caneuon. So nes i wel na i sgwennu can i chi. So dyna beth nes i sgwennu paid bod ofn iddyn nhw. Just fel neud cup of tea ni. Wel, ti'n gwybod am hynna. Ond mi oedd yr effaith nath nhw gael ar y genedl yn anhygoel a dweud y gwir, a wedyn mwy o sydyn oedd angen album yn llawn o stwff fel un. Ac oedd e gyd am hanky-panky rili, yn doedd yr album. Oedd yna cwpl o bethau, ti'n bod, fatha archifwch y byd yn fanna, ond rili. Really hanky-panky oedd o bethau, Ni'n cofio clywed paid bod ofn am y tro cyntaf, nath o gyrraedd yn y post mewn ar ffurf cassette. Efo geiriad i sgwennu allan. A wedyn dyma ni'n gwrando arno fo a mynd, oh my gosh, mae hwn bach yn risky. Achos mae ddim byd risky yn Gymraeg, na gwyth. So oedden ni'n meddwl, oh, bach cheeky. So Ond, a beth sydd yn rhyfedd, fel mae'r blynyddoedd wedi mynd heibio, a'r album yna wedi
neu be mae di wneud, a'r un nesaf di wneud be mae hi di wneud. Mae ystyr paid o bod ofn yn holl o wahanol rwan. Ydyn ni, mae di cymryd bywyd arall sydd yn grit. Ydy. Wedi gwisgo t-shirt. A gael o babell meddwl. Hwna bach yn risky, ti'n gweld, ti'n neud eto. Ond dwi'n meddwl falle, ti'n meddwl, pan ys ti'n neud blog ti i meddwl, a defnyddio paid bod ofn fel y teitl os lyci di, ti'n iawn, dyna pryd nath bethau really newid o ran ystyr y gan yna a sylweddoli pwer y geiriau yna. Mae'n swnio'n ridiculous, ond dim tan hynna nes i sylweddoli pwer lyrics da a cerddoriaeth. Cos ti'n gweld pawb yn ymateb yn debyg ond hefyd yn wahanol. Ac yn just oedd y connection yna rhwng y geiriau, paid bod ofn yn meddwl rhywbeth gwahanol i lot o bobl. A gweld y Chris y Tŷ paid bod ofn dros y lle i gyd yn stedd llan roost yn amazing. Achos doedd o ddim byd really i wneud efo'r gan na ni. Oedden nhw just eisiau dangos bod nhw i gyd yn hapus i fod yn y gang ma sydd yn hapus i ddeud, o ie, dyn ni'n stryglo weithiau, neu dyn ni'n teimlo'n isel weithiau, neu yn unig weithiau. So, nath hynna really flipio pethau i'r dair ohono ni, a wedyn ti, a wedyn nath ni, wel, nes ti sgwennu, syniad fel ti, ac yn debyg iawn, oedd yna drobwynt yn fanna doedd, lle oedden ni'n gweld yr ymateb gan pob math o bobl, ystyr syniad fel ti, yn really taro pobl yn doedd, ac yn ti'n gael o, empowro pobl. Yeah. Ond ydy hwnna'n rhywbeth, pan ti'n sgwennu can, wyt ti'n meddwl am y geiriau cyn y tiwn, neu ydy hwnna'n... Na, mae'r tiwn yn dod gyntaf wastad, ac yn aml iawn hefo'r tiwn, mae yna lein yn dod. Yn automatic hefo'r tiwn. Dwi'n cofio sgwennu can o'r enw Gad fi ar ben fy hun unwaith, ac yn i ar fin i roed i John a Galyn, a nes i feddwl, hang on, dwi'n wedi gadw on, dyn nhw'n cael on ac yn nhw'n cael ei chwanelwr. Ond mae o'n digwydd fel yna weithiau, ac beth sydd wedi bod yn gret ynglyn â caneuon diweddar Eden ydy bod nhw'n gallu deithio ni y math o thema maen nhw isio. Mae'r peder ohono ni wedi stryglo ar ryw bwynt neu gilydd, hefo iechyd meddwl, hefo panic attacks, hefo meddyliau anghyffyrddus, hefo iselder a hefo gorbryder. Falle bod rhaid i chi fan hyn hefyd wedi bod trwy hynny. Does o ddim byd mwy unig yn y byd na'r teimlad yna, pan ydych chi wedi cyrraedd yr iselfannau. A bod chi'n meddwl, pam dwi ddim fel pawb arall? Pam allai ddim fod yn normal? Pam 5 munud yn ôl o'n i'n iawn a mae yna trigger wedi rhoi fi yn y stad yma rwan lle dwi'n methu dod allan ohono fo. A mae o'n lle hynod, mae o'n anialwch unig tu hwnt. A'r peth, fel dwi'n dweud, y peth mwyaf cyffredin sydd yn dod i feddwl rwy'n yn y stad yna ydy, dwi eisiau bod fel pawb arall. Dwi eisiau bod fel pawb arall yn normal, yn neud i siopa, yn mynd adre, yn watcho pobl cwm o flaen y teli, ac wedyn yn neud yr un peth o dwrnod wedyn. Na gyd ydw i isio ydy hynna, bywyd heb unrhyw fath o gyffro, heb unrhyw fath o achlysur, just hwnna. Na gyd ydw i isio, right? Yeah, please. A wedyn, o agor allan yn fwy am y peth hefo pobl eraill, ti'n sylweddoli bod ti ddim yn unig, mae lot o bobl yn mynd trwy hyn, a gwaith. Wedyn, dyma y genod yn gofyn i fi sgwennu rhywbeth oedd yn empowering, ac oedd hyn yn y meddwl i oedd, wel, sy'n pwynt bod o'n pawb arall, neu sy'n pawb yn peth. Mae rhaid i ni fod yn ni'n hunain, a mae rhaid i ni fod yn falch o hynny, a mae rhaid i ni gymryd pob cyfle da ni'n cael i gyfoethogi yn bywydau ni, a tra da ni'n neud hynny, da ni'n mynd i ddangos yr hael i wyneb o bobl eraill hefyd. Ac fel mae'n digwydd, o'n i wedi sgwennu can i Eden. O'n i wedi sgwennu rhywbeth yn y sêr, yn dod i. Oedd yn oce. Ond oedden ni wir eisiau
testio'n hun mewn ffordd hefo sy'n neud fel ti, bod fi'n gallu ysgrifennu'r y gan yma oedd yn mynd i wneud be oedd yn deud ar y tin mewn ffordd. So pen nes i sgwennu, o'n i'n meddwl bod o'n reit neis yn gerddorol i gael y lein yna ar un nodyn. Paid wrando arnyn nhw, dim nhw'n gwybod be. A bod yn harmony yn neud popeth o dano fo, fel bod ti hefo'r un donedd yma, o bod ti isio'r un donedd yna mewn bywyd pan o ti'n teimlo'n isel, a wedyn yr harmonia yn blodeo o dano fo wedyn. A mi ddath y geiriau, paid y gwrando arnyn nhw, dyn nhw'n gwybod beth sy'n ei... Mi ddoch honno hefo'r diwn a hefo'r rhythm y tiwn wedyn. Wedyn, unwaith mae hwnna yna, mae'r gweddill yn dod yn weddol llwyth. Hynny di, mae angen cael strwythur i gan lle mae'r pennill yn rhyw fath o deud stori a wedyn mae eisiau dyrchafu'r gitgan ac yn y blaen nes bod ni'n gorffen ar hai mewn ffordd ynde. Ac oedd o'n syndod yr ymateb i synebel ti, achos o'n i ddim di meddwl fysa hi'n cael ymateb fel ond mi nath i siarad efo lot o bobl oedd falle wedi bod yn yr un sefyllfa ni, de? Oedd llwyth o bobl wedi cysylltu yn doedd ar ôl i ni recordio'r gan yna, yn amlwg hefyd achos oedd o gwmpas y cyfnod clos, oedd lot o bobl wedi ffeindio'r cyfnod yna yn rili anodd, felly oedd o just... Pan da ni'n canu fo, mae'r ymateb i'r gan yna yn enwedig yn eitha Mae'n really special, Mae'n teimlo, mae gigs ni erbyn hyn i gyd yn teimlo'n le really saff. Really saff a cefnogol i fod yn ti dy hun. So dyn ni'n edrych allan ar y gynulleidfa a ti'n gweld pob mathau o bobl a maen nhw gyd yn canu syneb fel ti yn dathlu nhw ac hefyd yn dathlu pawb o'i cwmpas nhw hefyd. Ond da ni'n cael y teimlad yna o weld, da ni'n cael o yn instant gan y gynulleidfa, a da ni yn pan da ni'n cael negeseuon, da ni'n rhannu nhw efo ti, ond dwi'n jyst yn mynd, allai ddim dychmygu, achos ti sydd wedi sgwennu'r gan yna, oedd gen ti bwriad efo'r gan, a mae o actually wedi gweithio, dwi'n gwybod, allai ddim dychmygu sut deimlad ydi o i fod wedi sgwennu can, sydd actually yn helpu pobl. Mae'n fraint o ddweud y gwir, yn dweud, achos pan ti'n sgwennu'r peth yma, ti wir ddim yn disgwyl bod unrhyw un yn mynd i wrando ni, heb sôn yn gymryd sylw o beth mae'n gwneud. Felly mae gweld cenedlaethau o bobl yn enjoyo hi, achos mae plant yn hoffi hi hefyd, a falle nes mlaen yn y bywyd yna, oedd o'n dallt i'n wer. Ond dwi'n meddwl, dyna beth i'n peil cael can positif fel yna, fel bod pobl yn gallu beth i juxtaposition yn Gymraeg? Just that positioneiddio y gerddoriaeth a'r geiriau eitha dwys sy'n mynd efo nhw. Ond dwi'n meddwl nath y fideo nath chi wneud, nath honna wneud argraff fwy y do wedyn ar gyfer synebl ti. Gofyn i bobl yr i fideos at ni, nath ni wneud i ddechrau, a wedyn nath ni gael y cyfle efo Luke yn do i wneud fideo. Ond ydy sgwennu caneuon fel yna, ydy hwnna di helpu ti mewn cyfnodau lle wyt ti di angen? Wel, dwi'n meddwl bod fy nghyfnodau wedi helpu sgwennu. Dyna o'n i'n mynd i ddweud. Fel fath o pan ti'n gofyn actor neu rhywbeth. Did you bring any of yourself into this role or whatever? Mae mor amlwg yn y lyrics ti'n sgwennu bod ti ddim just yn gesio sut mae hyn o'n teimlo. Mae mor amlwg. Ydy. Bod ti di teimlo fel yna. Ydy. Maen nhw'n deud i sgwennu beth ti'n nabod, sydd yn ei dim, ond sydd eisiau sgwennu paid yn ddol? Na, mae o'n... Mae mhlant i, mae cwbl o mhlant i wedi cael problemau iechyd meddwl. Mae'n braf gallu gwybod yn union sut maen nhw'n teimlo, achos os nad ydych chi wedi diodda o iechyd meddwl ac o iselder ac o gorbryder, mae unrhyw un sydd yn mynd i'w stafell a ddim eisiau gweld neb, a ddim eisiau cofio, ddim eisiau bita, a maen nhw'n meddwl, beth sy'n bod yma'n byw yn y tŷ neis, mae gen nhw hyn i gyd, mae gen nhw job, mae gen nhw gar, mae yna bobl sy'n lot gwaith. Mae hyn actually wneud i ni deimlo'n waith.
Ond dwi'n meddwl, os wyt ti wedi bod drwyddo fo, wyt ti'n gallu empatheisio fwy yn dwyt hefo, a falle bod y cyfle i sgwennu'r caneuon yma, dych chi eisiau fi sgwennu, achos dwi'n cynrychioli chi wrth gwrs hefyd wrth ysgrifennu, a bod fi'n trio, a hefyd bod ni'n siarad lot, roed yn profiadau ni mewn i'r caneuon. So, dwi'n meddwl bod y cyfnodau wedi bod yn helpu'r sgwennu. Dwi'n gwybod os da ni eisiau mynd trwy ambell i gan. Bys o'n neis i fynd trwy yr album heddiw. Ie, achos fel ti'n deud, beth sydd bod mor lyflu, da ni wedi cydweithio a fel ti'n deud wedi bwydo syniadau. Oedden ni'n gwybod pa fath o album oedd rhaid i hwn fod yn sgil y trobwynt yna i paid bod ofyn, yn sgil poblogrwydd ar effaith positif fel teigal ar pawb. A jyst Ydda ni erbyn hyn. Yn yn bywydau, dwi'n meddwl. So, oedd hwnna'n brofiad really neis iddyn ni. So, dwi'n gwybod, wel, y gan sydd yn cychwyn yr album ydi Sir, rhyw fath o interlude bach. Rhyw fath o ragorweiniad. Elan, dwi'n meddwl, yn merchu a'ch coreograffi'r chi. Nath ei, fysa fo'n neis cael rhywbeth eitha ethereal i ddechrau'r holl beth. Jyst i wneud rhywbeth o 5 munud o seibiant cyn bod ni, wel, munud a hanner, o seibiant cyn bod ni mewn i'r beth go iawn. Felly, nes i meddwl ni sgwennu am bobl agos iawn i ni, da ni wedi colli. Mi gollodd Rachel i thad rai blynyddoedd yn ôl, nom i mam, nes i golli'n had yn 2015. A mam jyst gydolig. Mae Emma'n iawn. Sy'n neb yn ei eto. Dwi'n gwybod beth i ddeud i hwnna. Dwi'n gobeithio. Watch this space. It's a catfish, ynde? Beth bynnag. Y pwynt amdani mi oedd Matili oedd y tair yma wedi bod yn magu'r tair, beth bynnag ar hyd i oed. A mi nath yn had y mami ddysgu nhw sut i ganu. So mae'r Sir yn rhyw fath o deiliad iddyn nhw, ac unrhyw un sydd yn gwrando ar y gan wedyn, ti'n meddwl bod na rhywun mae yna Sir yn ddisgleirio a maen nhw'n gwylio ni, ie. Felly mae am... Dim bod o'n am ysbryd y bobl na, dim byd fel yna, ond y cysur mae rhywun yn gael o wybod bod nhw wedi bod yn rhan o'r bywydau ac yn rhan o'r daith yma, ydych chi wedi bod yna. A dwi'n gwybod fos y Bryn ag Ann a Rhys a Gwen mor browd o beth ydych chi wedi bod yn neud yn ddiweddar. Achos mae Bob a Carys yn dri fel yr unig sydd dal efo ni. Dwi jyst yn mynd i textio. Newsflash. O ran pan nathon ni recordio y gan yna, oedd hwnna yn y cyfnod oedd ti newydd golli. Oed. Yn yr wythnos. Oed, o'n i wedi colli mam. O'n i wedi sgwennu'r diwn ychydig bach, ychydig feisoedd yn gynt, ac o'n i jyst wedi sort of istan a'n doedd ar dipyn. A wedyn, fi oedd arw mam, ac o'n i fyny yn Prestatyn efo mrawd ag ati, a penderfynu man a mam bod fi'n mynd adre, achos oedd yr angladd ddim. So nes i alw yn studio Ferlas ar y ffordd nôl a dweud, ac oedd hein i gyd mor neis. Ni'n barod i wneud rhywbeth arall, ni'n recordio rhywbeth wahanol. Ond nes i dweud, na, dwi'n really eisiau wneud o, a dwi'n really eisiau wneud o heddiw. So, obviously, ti'n mynd i dweud, OK, ond oedd o'n really emotional i'r benod ohonyn ni. Mae'n rhywbeth nawn ni beth fan hofio, y diwrnod yna, ond o just... Dwi'n meddwl os mae hwnna, dwi'n credu, ti'n teimlo rhywbeth arbennig, ac oedd hwnna'n diwrnod rili arbennig. Nice, fi fawr. A gobeithio bod o'n gwsyn bobl eraill, ne? Ie. Be am dewis can hapus, wan? Be am heddiw? Heddiw. Wel heddiw oedd y gan ola nes i sgwennu i'r genod ar gyfer yr album. A nes i ofyn i chi, unrhyw beth ydych chi eisiau? A ydych chi ddod nôl, pan nath Emma ddweud, beth am byw i'r diwrnod fath o beth? Beth am, ti'n modd, yr syniad bod unrhyw beth yn gallu digwydd unrhyw ddiwrnod.
diwrnod, rhyw fath o pŵer, da ni'n gwybod amdano fo, chos da ni'n gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd fory, ta fory, na da. Alla fo fod yn, alla fory newid yn bywydau ni. Ac yn hwn, yn y gan yma, ni'n gobeithio fysa yr newid yna mynd i fod yn newid positif. Bod ni'n edrych ymlaen at bob o fory, a hyd yn oed os nad ys pethau sydd yn mynd i newid y byd digwydd, bod yna rhywbeth ym mhob diwrnod, da chi falch ohono, a da chi'n mynd, yn falch o heddiw wedi digwydd, cool. Maen nhw'n deud, mae'n rhy ddiog i wneud y busnes journalio yma, a maen nhw lot o bobl eraill yn neud, a maen nhw'n deud yn dydyn ni roi 3 peth da chi wedi bod yn hapus amdano fo, neu 5 peth y diwrnod yna. Ac bod chi'n mynd i gwely'n nos, phew, ac edrych yn ôl, fatha, gyda'i gael o ran, ddoe, oce. Ddoe oedd y 2 wyr gen i, o'n i'n edrych ar ôl y 2 wyr. Ac oedd hwnna, mae hwnna'n parhau fod yn un o'r profiadau mwyaf beautiful yn y byd. So hwnna. Wedyn eisiau baratoi ar gyfer sesiwn ni'n gwneud heno yn fama am 7 gloch efo David James a gwylio Lost Boys and Fairies eto. Just i fi gael dweud yn... Ac yn meddwl, wel dyna rhaid oedd edrych ar hwnna. Ynde? A nes i wneud cacen. Happy days. A lunch cakes. Achos oedd Cabarella hefo ni yn y bore, yn y studio yn recordio rhywbeth. So hwnna'n lyflu, oedd hynna gyd. A nes i Welsh cakes ydyn nhw, ac yn y gyd yn licio nhw. Felly dyna fo'r rhy peth hyfryd ar y ddigwydd i fi ddo. Na, mae'n bwysig yn neud yna. A dwi'n meddwl hefo be dwi'n trio wneud, achos dwi yn gallu, dwi'n clasic, dwi yn gallu gorfeddwl pethau. Dwi'n gallu gorfeddwl, gorboeni am, oh gosh, beth sy'n hwn digwydd, a be dwi wedi bod yn trio wneud, a falle be o'n i yn trio wneud yr cyfnod yna, oedd dwi'n poeni am stwff sydd ddim wedi digwydd, a falle nhw ddim digwydd. So dwi jyst yn canolbwyntio ar beth sy'n digwydd yr eiliad yma. Does a ddim actually unrhyw beth i boeni amdano fo. Hawdd deud. Hawdd deud, dwi'n gwybod. Ond weithiau mae hwnna'n rhywbeth dwi yn trio i wneud, a dwi'n meddwl falle na hwnna oedd yr nod i heddiw ydi just heddiw sydd gyda ni. A diolch am hynny. A diolch yn fawr am basio'r syniad yna blaen. Croeso, unrhyw bryd. Ond o'n eisiau rhywbeth o personoli heddiw hefyd. Fel, heddiw ti'n amazing. Mae'n sôn am bob tro mae'n wawr yn torri, mae'n rhywbeth yn mynd i ddigwydd. Ac mae pethau'n digwydd, bob dyn, diolch yn pa mor fach ydyn nhw. Mae yna bethau sydd yn digwydd, bob dyn sy'n cymyddogi bywydau ni. A dwi'n meddwl na byrdwn y gan ydy i gofio hynny, de. Alla gewch chi ddwrnod rubbish, ond mae'n rhaid yn rhywbeth yn digwydd. Dwi'n meddwl, os ydych chi'n cael diwrnod rubbish, mae'n rhywbeth ydych chi'n dysgu o'r rubbishrwydd. Oes. Dwi'n gweld t-shirt yn y ffrind, mae'n gad i fi fod yn fi. So mae yna un gam, dwi'n meddwl, mae'n rhaid i fi drafod, mae'n sef fi. Sydd yn, wel, dwi'n mynd i ddeud yn rhywbeth arall, gyd i gymryd yr awyr o hwnna. O no? Wel, o'n i'n teimlo bod ni angen baled ar yr album, achos maen nhw'n gallu... Dyma beth sy'n mor briliant i fi ynglyn â sgwennu i Eden, ydy, dwi'n gwybod sut maen nhw'n mynd i swnio, mae lleisio nhw mor ffantastig, mae gallu cerddorol i clisio cerddorol nhw, harmonies y bob peth yn ffantastig. Dwi wedi deud yn aml, nath nhw newid yn mywyd i. Nath nhw lawr i Gaerdydd. Na, ffordd nhw. Wel, o'n i'n teimlo i ddechrau bod fi wedi cael outlet newydd i'n sgrifennu fi, achos tan hynny, o'n i mod i wedi bod yn sgwennu fi'n hyn, ac o'n i'n gallu canu am hyn, yn o'n wych. So, oedd yn neis cael cantorion oedd wir yn gallu canu. So, oedd hwnna'n dechrau. Ond yr ail beth oedd bod gen i'r ffrindiau gorau yma, bod nhw'n dipyn yn iau na fi, oedd ar yr un wavelength a fi ac yn deall. A hefyd da fi'n siarad yr un iaith. Come on. Sy'n pawb yn gallu siarad glwyd yn iawn. So, ac wrth gwrs mae nonna fi'n perthyn yn agos, oedd mam a tad non yn brawd y chwaer. Felly, mi oedd cysylltiad teuluol yna hefyd. A dwi'n jyst yn teimlo bod fi'n gallu bod yn fi hefo chi. Dyna... tribe, ti'n ffeindio'r tribe. Ti'n ffeindio'r tribe. So dyna sut nath nhw'n newid yn mwy. Ond hefo fi, o'n i'n teimlo bod ni angen rhywbeth dwys, ond hefo neges positif. Ar sbardun
tro yma oedd sgyrsiau hir hefo non, sydd wedi bod trwy lot yn ystod I hanner can mlynedd ar y ddeall. Dwi'n credu bod nhw'n 51, bych nhw. Ac ei di'n dweud am y dyn bach di? O, gen I Cynnion dyn, creadur. ie. Diolch ddim o gwmpas dyddiau yma, y boi yna. Ers iddo fi, ti'n bod, ffeindio allan be oedd yn bod yn lle cyntaf. So, o'n i'n gwario lot o amser, o'n i'n diolch lot efo gwrbryder, ofnadwy, crippling gwrbryder a iselder. So, o'n i'n cysgu lot o gwbl am spel blynyddoedd, i fod yn onest, a wedyn pan o'n i'n mynd yn really exhausted efo'r cyfnodau isel yma, o'n i'n dechrau gweld, wel, oedd y llais yma yn ymhen I trwy'r amser anyway, ond mae dal yna kind of tyfu bach, cefndir, dyn ni kind of, ddim wneud ffrindiau, ond dyn ni'n deall yn gilydd, ond erbyn y diwedd, oedd y llais, o'n i'n gallu gweld y llais, bys ni'n gallu tynnu llun o'r llais I chi rwan, oedd o'n dod allan o'r wal, bron iawn pob no, well, you know, in the really horrible nosweithiau, yn dod allan o'r wal tuag ata fi. Ac o'n I just mor scared ohono fo, o'n i'n gwybod bod o'n dod hefyd, dyna'r thing, o'n i'n gwybod pan o'n i'n cael llygyd fi, ond mae o'n mynd I ddod heno, mae o'n dod. A does dim byd allai wneud amdano fo, does dim byd, I'm horrible, Ydy, oedd o'n ofnadwy, oedd o'n arteithiol I non. A unwaith eto mae non wedi personoli y teimlad yma o anobaith llwyr o pan dwi ar y ddeir yma, achos os na hwn ydi bywyd, wel, I'm out. Ac yn enwedig efo'r creadur yma, yn dod yn nes, a dyna be mae'r pennill cyntaf yn dweud, mae'n dod yn nes, mae'n llithro drwy creithiau yn y creithiau yn y muriau hyn. Na, mae o'n ei ôl yn de, mae o'n ei ôl, mae'n llithro drwy y creithiau yn y muriau hyn, mae'n dod yn nes. A wedyn, mae'r cytgan gyntaf rhyw fath o ymbil. Nid I adael llonydd I fi, please, just gad I fi fod yn fi. Gad I mi fyw yn fy mydysawd I fy hun, a dod o hyd i'r hyn ydw I. Mae yna lein hefyd yn y gan. Mae ystyr arall I modolaeth, a dwi wedi ame hynny ganwaith. A dwi'n meddwl na dyna un peth sydd ydy'r teimlad yma bod chi'n wahanol I bawb arall. Mae'n dod nôl i'r thema yma drwy'r amser. Ond, ti'n bod, mi ges I esboniad yn dod pam bod ti wedi teimlo fel hyn, ers pan ti'n hogan fach. Do, ges I diagnosis o awtistiaeth, so dyna pam o'n i'n teimlo'n wahanol I bawb arall ydy achos o'n i'n autistic. A dwi'n meddwl na, weird bod fi wedi mynd yn emosiynol, cos dwi ddim wedi bod yn emosiynol am y llais a'r thing yna ers ages. Dwi'n meddwl bod hynna'n beth da bod fi ddim wedi meddwl, nes I fynd yn emosiynol amdano fo, achos dwi newydd gofio pa mor absolutely horrible oedd o, ond dwi ddim wedi bod yna, dwi ddim wedi gweld o na clywed o ers mor hir, it was just cofio amdano fo, I was like, God, cofio hynna. A wedyn ar ôl cael y diagnosis, wrth gwrs mae wedi cymryd, mae wedi bod yn flwyddyn a hanner ers y diagnosis, a dwi dal yn trio dysgu, ail ddysgu mewn ffordd, achos dwi wedi gorfod trio treinio'n hun I behafio fel pawb arall, I dderbyn sŵn, gymaint o stimulation, sut I siarad efo pobl, bod fi'n blino yn lot gynt na pobl eraill. So, dad dysgu fforsio'n hun I wneud hynna I gyd. A dim ond rwan dwi'n cael, dwi yn y groove, mae wedi cymryd spel. Cos o'n i'n flin ar ôl ffeindio allan, o'n i'n really flin bod neb di sylweddoli, neb di gweld. O'n i'n flin efo'n hun bod fi wedi rhoi bai arno fi'n hun a bod fi wedi siarad mor gas a mor greulon efo fi'n hun. Ers dwi'n cofio, jyst yn dweud, pan ti di torri, please, wedi just... Beth sy'n bod yn ti just wedi torri, ti'n ddiffygiol, ti just ddim wedi cael dy greu yn iawn, so sut ti'n mynd I newid hyn o hon? Please just bydda fel pawb arall. A wedyn, ti'n ffeindio allan na, so bydda ti then, oh god, mae hyn o'n teimlo'n really scary, cos dwi wedi dod I arfer hefo dibynnu ar
dim cymeriad yna, ond y coping strategies yna hefyd. Yeah. So dwi dal, I would say, dal yn dwi'n flip-flopio rhwng just trio ffeindio lle sy'n gyfforddus, ond mae cael y diagnosis wedi completely newid popeth. A nes i sgwennu honna y diwrnod gath non y diagnosis, so pethau yn weddol fresh yn y meddwl i. A hefyd, jyst trio rhoi mewn i geiriau, be oedd o'n i mynd drwy ddo, a pa mor anhygoel o ddewr mae hi wedi bod yn rhoi hwn i gyd o flaen pawb. A trwy hynny, nid yn unig newid i bywyd i hun, ond mae hi wedi cael effaith mor positif. Dwi'n mynd i ddweud o, ar filoedd o bobl eraill. Yeah. Mae'n llythrenol miloedd o bobl eraill sydd yn uniaethu hefo be mae hi wedi bod yn sgwennu a be mae hi wedi bod yn canu amdano fo. Felly dwi'n eitha proud o fi, a dweud y gwir, achos, a beth sy'n ddiddorol, dwi'n chyfo beth sy'n ddiddorol ynglyn â beth awtistiaeth yna. Mae gen i fab sy'n autistig. Ac mi oedd y gyfnod pen oedd Kitty, merch non, yn mynd trwy gyfnod ansicr iawn, crio, gorbryder, A dyma moc fy mab i yn deud i'n diwrnod, dwi'n meddwl bod Kitty'n autistic. So nes i ffonio non a nes i dweud, gwrando, mae moc newydd ddeud rhywbeth wrth i fi, os ti beth eisiau siarad efo fi eto, mae hynna'n iawn, ond dwi'n teimlo fel dy gerdd gyfnidedd ni, mae rai fi ddeud y ti. Mae moc yn fel bod Kitty'n autistic. Diddorol yma non. Non yn neud y trefniadau i gyd i gael asesiad i Kitty, a thrwy'r asesiad yna... Nath Kitty ddeud, wedyn nath Kitty ddeud, Mam, dwi'n meddwl ddyle ti cael cael, cos dwi'n meddwl bod ti'n autistic. So, mae'n bwysig ddim... Teulu, dyna'n diwydiad yn ei teulu fel e. Ond ydy hwnna jyst yn dangos, really, na ar diwedd y dydd, siarad ydy'r peth gorau ti'n gallu neud am unrhyw beth. Achos just trwy siarad, nath hwnna i gyd weithio allan i bawb. Ond mae'n rili anodd. O, wrth gwrs bod o. Pan wyt ti ynddo fo, ti jyst ddim eisiau i neb wybod bod ti ynddo fo. Na. So mae siarad yn... Ond, unwaith mae allan, ti'n teimlo yn codi yn syth, ti'n bod? Os wyt ti'n jyst yn rhoi geiriau i'r pryder, mae'n dod allan, a mae bynnag ti'n siarad efo nhw, mynd, wel ie, fi'n gwybod, mae hwnna wedi digwydd i fi, neu, ma hwnna'n swnio'n crap, neu beth bynnag. Mae o'n gyd yn helpu'r gwellhad, yn dydyn. Sa'n syniad faint o amser sgen ni ar ôl, bys ni'n gallu bod yma, pa mor hwyl? Oh, great. Loads o bethau sy'n drafod. So ni'n deud, ti newydd ddeud rhywbeth am bron iawn, nes i bron iawn dweud bod ti'n gallu enwi neu rhoi geiriau i sut ti'n teimlo, rhywbeth fel yna. Pwy, dwi'n mynd i fynd ymlaen pwy. Achos dwi'n really licio pwy, achos dwi'n ffeindio pwy yn really empowering, achos i fi, mae pwy yn swnio fath o break-up song, fatha typical break-up song, ond i fi, pwy ydy break-up song fi hefo'r llais yna. Ydy, no thank you, not now, Colin. Oedd ti'n gallu cymryd o fel lici di, it can be a traditional break-up song, ond fel na dwi'n gweld o. Wel, mae'n gallu bod o ddau beth. O'n i eisiau sgwennu rhywbeth yn Nick Motown i ddechrau, so hwnna'n y beth cyntaf. A hefyd, erbyn hynny, o'n i wedi penderfynu, doedden ni, bod pob teitl yn mynd i fod yn un gair. So hwnna, pwy? Dod allan fel yna, pen o'n i sgwennu'r pennill. Ar yr un llaw, mae am coercive control. A da ni gyd fo fan'na, do. Llaw i fyny pwy sydd wedi cael X sydd wedi trio rheoli chi. Llaw i fyny yn pen chi. Ie. So, mae yna lot o hynna'n pwy yn y byd wyt ti i ddeitha fi pwy pa fath o berson ydw i ag ati. A dwi'n licio, sori bod fi ddim yn fi'n licio rhywbeth dwi wedi gwneud, ond dwi'n licio rhaid y bennig. Pam nes ti fy newis i, oedd ti gwaith gwendid yna Ti'n mor glyfar, freaking warrior. Ac yn i'n meddwl, dwi'n dod i sgwennu freaking warrior. So ni'n falch hynna. Ond ar y llaw arall, felly mae hon yn break-up song. Mae'n break-up song gyda ffwrpas hefyd, achos mae'n
gobeithio mynd i fod yn gan ar y motorway pan mae rhywun wedi gallu cael gwared ar partner drwg. Ond mae o hefyd yn cael gwared ag y poenau meddyliol a'r meddyliau negatif brawychus yma. Achos mae'n ffitio, pan nes i fy newis i, ti wedi gweld gwendyn yna ni, so ti'n meddwl, freaking warrior, t-shirt newydd. Okay, bye now. So mae pwy, dwi'n licio pwy hefyd, achos mae'n gan o ddathliad yn dyri. Ydy, exactly. Dyna fel dwi'n teimlo pan dwi'n canu hwnna. Mae o'n real song. Dwi'n anofio geiriau. Mae'n rhaid, sy'n rhaid ti ganu nhw. Na, mae'n newydd. Sy'n rhaid chwarae siop. Nes i ganu calon unwaith yn Abergela, yn Rwydw. Ac rhaid mi ofyn i'r gynulleidfa ganu hi, chos yn ddim sy'n fawr o geiriau. Cut to me, heno ma. Dim byd Dyrd y ofni, dim o fyw i weld y gefni. Mae dy goml di, yn fy ngadael i. Cyfedd sut mae amser wedi bwrw yn bryder. A di Gadael y goleuni nôl i mywyd i. gyda chi. You get my grip. O fi'n arall. Oed, gwrando. Achos honna dwi'n gwrando. Mae hwnna am... Un cam, un anadl fofr. Dwi wedi gwneud hwnna lot. Fi wedi neud hwnna lot heno. Dwi'n gobeithio, wel, dwi'n mynd i ddeud rhywbeth ti genodd yn gwybod fi'n mynd i ddeud hyn, ond nath o'n neud i chwerthin. Wel, maen nhw'n dod ar y llwyfan, maen nhw wedi bod yn stresio ynglyn â'i dance routines nhw a pethau, ti'n gwybod, maen nhw eisiau cael pob cam. Unwaith maen nhw'n cerdded ar y llwyfan a mae'r gynulleidfa yn mynd bonkers, maen nhw'n cael mynd, so, Emma just yn neidio lot. A wedyn mae hi'n pwyntio fel hyn, a dyma Rachel yn dweud i fi, ond mae un bit medda hi, pen oedd non yn canu yn y ffrynt, oedd Emma draw fan a'n neidio, ac o'n i'n neud dance routine fan hyn, a pan hyn! Ffaith, tri fanod o'na. Dwi'n sticio i rheola. Yn dydw, dwi'n neud, mae pawb yn deud dwi'n neud, a dwi fel, dwi'n mynd i neud o. Dwi'n edrych am nhw, dwi'n meddwl... Does gen i ddim rheole. Unfortunately, does gen i ddim rheole. Dwi'n just mynd, yn y foment. Oh dear. Ond mae gwrando yn gant am hynna'n amheuaeth, dweud y gwir, just y teimlad na dwi ddim digon da, hwnna, imposter syndrome os liciwch chi, ynde. Ond wedyn, so, y gyd gan dwi wedi gwrando, dwi wedi gwylio, dwi wedi gaddo, Dwi'n beth am fynd yn ôl. I deimlo fel na. Mae hwnna'n was o amser. Mae'n hawdd deud y pethau yma, ond am y gwaith, mae angen cymryd cam nôl, un cam, un anadl ddofn, a meddwl, waw, sut dwi wedi cyrraedd fama? A just gweithio bob dydd ar weld y positif. Mae'r gyfnodau mynd i ddod yn amlwg lle ydych chi'n mynd i faglu, a lle mae'r meddwl yn mynd i droi yn eich erbyn chi. Ond o wybod bod chi wedi gwella ohono fo, dwi'n meddwl yr ofn mawr hefo unrhyw gyflwr meddyliol ydy bod yn mynd i ddod nôl. Dwi'n meddwl sydd yn y faint o weithiau ydych chi wedi dod yn iawn eto, bod yn mynd i ddod nôl. Ond unwaith allwch chi rhoi hwnna yn eich pen chi, mae o'n mynd i fynd. Un cam, un anadl, come on. Ac un cam bach ar y tro. A dyna beth ydy gwrando arnych chi'ch hun a gwybod bod gennych chi'n nerth i wneud o. Achos mae o gyd yna, a hyd yn oed os dim nerth ddim yn dod gyda ni, mae yna bobl allan yna, fel meddwl.org, gyda llaw, briliant o bobl.
sydd yn, ie, sydd yno drwy'r amser i helpu. So ie, dwi'n licio gwrando hefyd. Ie. It's a good one. A dyn ni'n licio gwrando arna ti, Caryl. I really enjoy gwrando arna ti. Hwna'n slick. Y Parry Slickly. Na, da ni jyst eisiau diolch yn amlwg o waelod calon am popeth i ti. Oh my Ie, gosh, ni. yeah. Ac i loads a bobl eraill. Miloedd o bobl eraill. Yn union. Cysylltu hefo'r lyrics a'r caneuon a'r tunes. Ti really yn neud i bobl teimlo loads o well. Like loads o well. Mae hynna mor neis i glywed. So mae track record ni rwan, Ie, 25 years ers yr album diwetha, Ie. gen ni newydd. ie. Ethon ni peidio gadael o nes 2049, nes ydyn ni'n neud yn nesaf. So, Ie, oce. ydy o'n oce i ni gael yn arall Ie, rhywbryd? ie, nawn ni'n neud un arall pan mlaen. Ocê. Ni'n enjoy yn hyn yn hyn. Diolch i chi, Gen. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn.